This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Maga Noticias. Ya se raya con el 3 Maga Isolation Facility na ciudad después ya baja el caso del COVID na pueblo. Ta sufría maga chufer na aumento presyo del producto petróleo este maga tiempo. Caso de dengue na ciudad ta subi. Yan lampas na target de la ka-4 National Vaccination Day. National Vaccination Rate na syudad ya accomplici 140% desde el target. Cuantos regulasyon para Semana Santa incluido el social distancing y usada del face mask. Este portion taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, pueblo de Zamboanga, iyo si Noning Antonio. Itaki el detalles del Maga Noticias. Ya será con el 3 Maga Isolation Facility de COVID-19 na ciudad después abaja el número del enfermedad na ciudad. Si Marifita Mayo tiene detalles de este report. Tres Maga Isolation Facility na syudad, Elias Sehraya, después continua abaja el activo caso de COVID na syudad. Ya reporta el City Health Officer Dr. Dulce Amor Miravite que este Maga Isolation Facility amo el Mega Isolation Facility na Sinubong, el Yuntes na Sinunuk y el Adzu Lantaka. Right now, we have three of our isolation facilities closed already, no? So with no patients or no admission, we have Adzu Lantaka, the Mega Isolation Facility, and Yuntes. Ya habla si Miravite, el maga personais asignao en ese maga isolation facility, ya tiene que asigna anay kanila para na otro maga isolation facility, que ta continua pa está abierto hasta ahora. Mientras en los demás, ta ayuda na vaccination rollout del gobierno local. So the staff have been assigned in other areas, especially those isolations that are still in operation as of the moment, and they also help out in our vaccination activities. Pero ya habla si Miravite, on standby lang este mga tres isolation facility mientras ta está pa bajo el caso de COVID na syudad. En tal caso ay subi otra vez el caso de COVID na syudad ay usa según siempre con este mga isolation facility. Base na record de la Oficina de Salud desde marzo 14 ayer, talya lang na 59 el activo caso de COVID na syudad. So these facilities, although they are closed, no, they are on standby. In case our cases will rise and we need to admit more patients. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Tasupria magachufer na aumento presyo de producto petróleo donde ese día ya tiene el de con todo alto o precio que ya subí na producto de petróleo. Si Marites Espartero tiene detalles de este report. Rasca cabeza lang el super si Omar Banolta mientras tamira con el precio del gasolina mientras ta carga na su vehículo na un gasoline station. Este día ya subí otra vez na 5 pesos cada litro de gasolina mientras el crudo 10 pesos para 12 pesos cada litro ella aumenta. Nahirapan na kami mga driver. Kasi masyado na mataas yung gasolina. Sana po, bumaba pa ito. Kung tataas pa ma'am, hindi na kami masyado makabiyahe. O hiningi na lang namin, kahit konting dagdag na pasahe. Tsaka kung pwede, may ibababa na rin yung ano. Hindi, kung tataas pa ito ma'am, talagang wala na. Ano lang yung ano namin, mahirapan kami talaga. Diskarte lang namin ma'am, yung ano lang yung kinukuha namin, hindi na kami mag-strike. Dahil kung strike kami, makadala kami ng mga 5 pasahero, lugi pa. El super si Señor Nur Elias, un super de Piaggio, ya admiti que ta afecta ya mucho el subida del precio del gasolina, pero no hay más a según él cosa puede hacer más que continúa el vida y dobla el esfuerzo man la vida para tiene cosa le volver na su familia. Malaking epekto at saka nahirapan na kami. Lalo na kami, nagbabayad kami sa co-op, kinukuha namin ito sa co-op, nahirapan talaga kami. Patamba na lang kung ano ang bigas sa kasi pag i-overcharge kami, magkagalit ang pasahero pag mataas ang singil namin. Ayan na lang namin. Kung magkasundo sa presyo, kundi kunin na lang namin ang pera. Hindi na pultang. Tunga-tungan na lang ito, kalahati na lang kasi pultang mo wala yan ito. Kulang pang pasahero, mahirap. El subida del precio del producto de petróleo por causa con el movida del precio en el world market que más ya subí por causa con el guerra entre Russia y Ukraine. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Subía también mga caso de dengue na ciudad de Zamboanga. El detalle es esa historia junto con Marifita Mayo. Ya habla City Health Officer Dr. Dulce Amor Miravite que ta subí el caso de dengue en la ciudad. Según con Miravite, dentro de este año, total de 505 casos de dengue ya el ya registra na ciudad con 9 muertos. Según con Miravite, año 2019, cuando ya tiene outbreak de dengue aquí en la ciudad. Base según na trending, ta tiene outbreak de dengue en la ciudad cada el 2 años. Pero este tiempo, aunque ta subí el caso de dengue en la ciudad, pero no hay pa outbreak. Tamira gani kita na di aton trend, na di aton data, every 2 to 3 years ta siya nakita dengue outbreak or takeda bien alto el cases di aton. And for this year gani, tamira kita el trend di aton pagkita, no? Although statistically, si mira kita, hindi pa gani kat kita pwede abla outbreak statistically, pero tamira kita el cases di aton ta subi. Según con Miravite, el magabarrio donde registra caso de muerte de dengue, amo el Bolong, Mercedes, Tictapul, Camino Nuevo, Tetuan, Sinunuk y Santa Catalina. Y el magabarrio que registra alto caso de dengue, amo el siguiente: Mercedes, San Roque, Putik, Divisoria, Zambuwud, San Jose Gusu, Bualan, Culianan y Kiniput. Tamanda acorda si Miravite na público para pirmi implementa el 4S contra dengue para puede prevenir que más ay subi pa el caso de dengue na ciudad. So the more that we ask people to be vigilant, no, especially na di aton 4S, man intensify kita el di aton 4S contra dengue. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El City Health Officer Dr. Dulce Amor Miravite habla que manlampas yan na target al total del mga individual. Kenya pwede mandamang bakuna na aka-4 National Vaccination Day. Asigun con Miravite, tali solamente na 15,430 individual el target del gobyerno local man bakuna durante el aka-4 National Vaccination Day. Pero alcanza según na 22,514 el quien ya pwede mandaman vacuna. Tali según na 146% accomplishment. Na 22,500, 4,564 el first dose, mientras 6,332 el second dose y 11,618 el booster. El aton first dose for our national vaccination drive, we are able to give 4,564 first dose and 6,332 second dose, 11,618 booster doses. So that's a total of 22,514. No? So our target is 15,413. ¿Cuántas regulaciones para la Semana Santa, incluido el social distancing, el usado del face mask, el requerir para siempre? Detalles esa historia junto con Albert Luna. 2 semanas lang al principio de Semana Santa el Holy Week. Por causa con este el gobierno local junto con el local IATF y habla que cuántos mga regulasyon necesita siempre impone por causa na alert level status que tiene kita. Mismo el City Secretary Attorney Kenneth Beldua quien ta sirvi también como portavoz del local IATF del Task Force. Que ta sirve también como portavoz del Local Interagency Task Force y habla que 100% abría sila con el Abong-Abong Park para esta actividad. Pero tiene mga regulasyon que necesita seguir. Uno ya aquí, mantenida del uso del face mask y también el social distancing que tormento para implementar. For as long as we are under alert level 1, grande kayo del posibilidad que abría el diaton Abong-Abong Park, el diaton Stations of the Cross. El mga regulasyon ay asasale na mga días que viene mientras cerca ya el observación del Semana Santa. Sabe kita muy bien que solamente el pedimiento del gobierno local amo la observación del diaton minimum public health standards. Donde gane, napili kita con el diaton mga vivientes que andalya para usa con el dila face mask y mantener el propio physical distancing. Y por causa gane que limitado lang también la capacidad del lugar donde expecta kita anda el diaton mga devoto, tiene también cuantos mga regulación acerca el número del mga gente quien puede entrar. Por causa con este, esperanzado el hace orden ejecutivo el gobierno local acerca de la actividad y si quien lang puede subir na Cruz Mayor que parte del mga kultura del Zamboangueños desde el mga dekada pasa. Por causa con este, el gobierno local el usa con la autoridad para limitar el número del mga vivientes si anda subir na mencionado lugar. Y ahí pone kita el propio personajes, particularmente del diaton policía y también del gobierno local, para asegurar que tiene kita compliance na diaton minimum public health standards. El jefe del Oficina de Salud ya habla que a mediante abahoy el mga kaso del COVID-19. Necesita siyempre sigun limita el super spreader events para evitar otra vez el problema. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga notisya. Cuantos mga grupo de transportasyon na syudad taplanya para descansaan ay man viaje a según na Feltrans. Tiene efecto el precio de gasolina na tráfico. Feltrans blanco pa si tiene ba que el recibe fuel subsidy de 6,500 peso el mga chofer aquí na syudad. Hindi pa taman zero aumento caso del COVID-19 aquí na syudad. El DNR yamanda cura con el dos mga paharo alina City Veterinarian Office y Esperanzao ay largaya con este na monte. Este y otro mga notisya después de cuantos mga aviso. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! Good news, no? 90% del Daton Bypass Road, according to Engineer Marcera, pwede ah. Actually, tablangan nila, pwede ah ko sa este camino. So ahora, after how many years, still años, dali ang mga kasa libre kung nila kada biktima del tema na Labuan. Look at the view. Ang ganda, no? This is the perfect spot for... Ay! Umalis kayo dyan! Umalis kayo dyan! Nasisira yung view! Alis! Alis! Sorry po, Lola. Paano na yung project natin? Chill, guys. We got this. Come on. Lola, please. Sige na. Lola. Please. Hindi! Di pwede dyan! Sige na, Lola. Please! Hindi pwede. Huwag na kayo dyan! Ang kukulit! Perfect na sana dito. What now? Grabe, ang ganda talaga dito, no? Ganda na nahanap natin. Guys, kay kuya ko na lang bibigay ito. Sige, share natin. Kuya, para sa inyo po. Ay, salamat, iho. Salamat. Masarap yan, ha? Naku, salamat. Iho! Sige na. Pwede na kayo dyan. Thank you, Lola! Yes! Woo! Thank you. Iho, iho! Para sa masa, serbisyong Toda-Toda. All for one tayo. Number 41, Toda Party List. May ayuda kapag mataas ang presyo ng gasolina. Libreng medical and accident insurance. Libreng abogado para sa mga katoda. Ang party list ng bawat Pilipino. Para sa masa, serbisyong Toda-Toda. Number 41, Toda Party List. Sakay na! Number 41, Toda Party List! Sa Toda Party List, sumakay na tayo. Tungo sa progreso, all for one na tayo. Ito ang party list ng bawat Pilipino. Serbisyong Toda-Toda, all for one na tayo. Toda Party List! All for one! Toda Party List! Number 41! Toda Party List! Sa magandang kinabukasan. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Cuantos mga grupo de transportasyon na syudad taplanya para descansa manviahe mientras ta continua subir el precio del producto de petróleo na país. Si Marites Espartero tiene detalles de este report. El Feltrans ya admití que bien grande ya el efecto na diila encontrada el grande subida del precio del crudo y gasolina. Tiene según cuantos del mga operators, el ta contempla ya lang descansa el viaje, siendo alcance ya sila na viaje. Si no quiere man viaje el driver, we cannot force them to do that. Kasi diila si. Al operator también, no puede le puersa con suyo driver, si no quiere man ya el driver. But I'm appealing to all concerned drivers daton, mga operators, hablan ng mga daton mga drivers, no? Man, kuan na lang, man sakripisyo anay kita, man biyahe kita, kay pobre tamin daton mga riding public. El daton riding public, el apektas, hindi kita mambiyahe. Although we understand, no, kay si mambiyahe gani, kabanway man lang nada para nakasa, deberasan si, it's much better to stay at home. Este mga tiempo, más de 40 según mga kooperativa y asosasyon el miembro del Feltrans. Ta espera según sila el ayuda del gobierno, si cosa el solusyon na alto presyo del mga crudo y gasolina. El federation itself, no, tapik ko na gani kami piditamin ayuda na daaton local government kay cosa basita pa sa alto ya gani el daatong gasolina, mas alto pa kikanato na Zamboanga. Era si man igual lang kita na otro ciudad, no? Kay na otro ciudad daton gasolina bin almost 10 pesos el diferensya. So Kita min daton style tamin na kina Zamboanga, para subi pa lang ta subiya sila. So si subi si Chene Real subida plus El Cosea subida, bing grande gad el diferensya daton naki. So what is our local government, local officials doing? Kosa sila taasi. Bulag ba kita? Hindi makita taablag kay bulag sila, pero they should know. Si Mingala ta adverti kon mga operators y super del mga de public utility vehicles para asilargo el pasyensya, mientras hindi pa tabira na normal el presyo del gasolina y crudo. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Nasubida del mga produkto de gasolina notable que tiene este efecto na tráfico na ciudad, maskin tiempo de rush hour na mga major intersection que menos el corrida del mga de four wheels, en particular mga privado vehículo. Fuera con este más se subi también el número del mga quien taman motorciclo por causa con el más buenamente el consumo del gasolina. Na presente tiempo 77 para 80 pesos de litro el precio del gasolina y diesel. Ta espera ahora mga chofer de público transportación el ayuda de 6,500 pesos fuel subsidy que el dale el gobierno nacional por causa del domino effect del subida de precio de producto petróleo. El Feltrans no hay pasigun recibí información acerca de la ayuda. Debe según mga encargo ayin siya mo el contesta si cuando recibí el fuel subsidy na mga chofer. Mediante taabaha el número del COVID-19 na ciudad, hindi pa siyempre ta perde el nuevo caso del COVID. Por eso te advertí al sector de salud con mga vivientes, está pa siyempre con cuidado. Esa es la historia de Albert Luna. Hindi pa siguntaman zero el kaso kada dia aki na syudad, hindi igual na otro mga probinsya y lugar na Luzon, kasi giditos dia nuay maga-aumento kaso. Anoche el City Health Officer Dr. Dulce Amor Miravite ya habla que tiene pa aumento 6 nuevo caso del COVID-19 y también 6 el recovered. Bueno lang sigun que nuay kenya muri namang infeksyon de mas reciente. 6 new COVID-19 confirmed cases, 6 recoveries with no mortality are reported. The total confirmed case of COVID-19 in the city is 28,826 with 27,561 recoveries, or at 95% recovery rate. 1,206 deaths and 59 active cases. 52 na aktibo kaso estaba na komunidad, 7 también desde el PNP detention facilities. Desde el entra el marzo comparado el mga pasaw meses, bien menos siya según ahora el aumento mga kaso de COVID-19. Base na data del City Health Officer, el positivity rate del ciudad de Zamboanga, tamantenía lang na 12 para 13%. Yaman plato ya según este número, pero ta-anticipa si Miravite que mas menor pa el mga kaso este semana. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Yamanda kura el DNR con dos mga paharo na City Veterinarian's Office y Esperanzor el largay con este monte. Sabi kita si kosa klase de paro este con Emil Tuban. El DNR Yamandakura con el dos mga pájaro alina City Veterinarian's Office y Esperanza el larga con este na monte. Un serpent eagle y un heron el yaliba sila para alina City Vet y ayer ya sakaya sila con este para puede larga na wild, pero el heron ay cuida pa sila kay quebrao el pies de este. Rayan turn over kami, el serpent eagle, pati el black night crown heron, ang kami ariyan turn over kay. El serpent eagle last Monday, bale yan, yung Monday ka kami check ya, kaya turn over kay last March 5, namon kay maluya man kay ele. Then, the last Monday, yamanda kami kiman ano, yamanda man check up, kasi na crown banda di suyo, bale, chinele, dol kalu si ele kabar maluya, then yamanda man ano si doc na man rehabilitate ani ko nila na wildlife para saber sa condition ulit. Asigung kun rebollos este mga paharo ginda akina pueblo para busca comida kay el lugar onde sila ta esta ta okupay al mga gente. Porka sa tame na lugar onde sila ta come pajutay ng pajutay. Por eso sila taande sila na otro or nakasa taande sila kome kay alia ni comida. Kung galaki na San Roque booklet before na isa tanto gente. Sí. So aratan observer kita kay manade gente alia el mga paro alia sakedaya Poko. So taan dia sila na otro to barangay otro lugar, alya sila tabus kami sila kumida por eso sa tapet ta experience kita na sini tanda na diatong casa, tanda ko may amin sa ayal gisuyukan. El mga vivientes ita pwede sila kuhi con este klase de mga pájaro tan turn over tamen dayon kanila. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Ko si Dani, nangingisda, nagkaroon ako ng katarata, Ibery, giinom na ako, umaga, tanghali, hapon. Salamat sa Ibery. Medyo wala na, hindi makati. Kain ko ng maalat eh, urinary calculi na. Tapos nung umihi ako, parang may burning. Affected talagang trabaho ko. Yung pain talagang titiisin ko. Kidney Care contains pomegranate, which helps fight toxins and lowers creatinine. Continuous. Yun, na-flash out. Ang Kidney Care hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tila ba isang pantasya ang malaking pagbabago sa maiksing panahon nagkasya? Sa kabila man ng trahedya nung nagdaan na gera at kahit pandemya, ay nanatiling matatag at di nagpatinag ang ating syudad at alkadesa. Mas nagpatuloy sa pagbuo kesa magpabuwag, dahilan ng pagsibol ng mga imprastrukturang sumasalamin ng pag-unlad at iba't ibang aspeto gaya ng transformasyon, mas luminis at lumiwanag ang bawat kalsada. Transportasyon, pagpasok ng taxi at Piaggio para sa mas komportableng pamamasada. Seguridad, paglagay ng mahigit 100 CCTV sa mga lansangan, dahilan ng pagbaba ng krimen mula nun hanggang sa kasalukuyan. Edukasyon, mas pinatibay na pundasyon ng bawat paaralan, pundasyon na anumang klima ay malalampasan. Kalusugan, mahigit 17,000 senior citizens na sinustentuhan ng gamot para sa alta presyon, diabetes at marami pang iba. Anti-polio vaccines at anti-COVID vaccines. Ibinahagi, hindi lang sa syudad, kundi sa bawat mga isla. Agrikultura, sinuportahan ng ating mga magsasaka at mangingisda upang lalong pagyamanin ang sariling atin. Sports, sining at kultura, nabigyan plataporma ang mga manlalaro upang mas makapag-ensayo sa mas pinaganda at pinalinis na grandstand. Zamboanga Hermosa Festival, para sa mga musiko at lokal na artist. Ilan lang ito sa mga platapormang magpapakita at magre-representa ng husay at galing ng isang Zamboangueño, hindi lang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo, sa larangan ng sports, kultura at sining. Ito'y ilan lang sa mga pagbabago na animoy panaginip na hindi mo akalaing mananatili hanggang sa pagising. Kaya ating tangkilikin, ang progreso ng syudad ay mas palaguin. Para sa mahal nating lupain, tayo'y magtiwala at mag-isang layunin upang ang Syudad de Flores ay mas lalong payabungin. Querido Kompoblanos, Beng Climaco, Prosperidad y Amor para na Zamboanga. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa de Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, la mga asunto que tiene a ser con la ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. El City Veterinarian's Office destrozó con 20,000 mga huevos de balut y amata con 20 mga gallo. Si porque sabe kita na detalles de esta historia junto con Emil Tuban. El City Veterinarian's Office ya destrozó con el 20,000 pedazos de mga huevos de balut y 20 cabezas de mga gallo na diila opisina na San Roque ayer tarde. El mga huevos de balut ya entra para napantalan y el mga gallo alina airport. Ipalsipikaw el mga dokumento deste, por eso kumpiska sila. El mga gallo sale na Manila y el mga huevos estaba pa na Pampanga. Yung sa game call po, kwan siya, tampered po yung dala niyang mga certificate na galing ng Manila. So, binago yung date. So, nahuli po yung pagpasok sa airport po yan. Nangyari po nung February 22. Ya pribini sila la entrada de este mga huevos y gallo después de tener mga kaso de birds flu alin ng mga lugar onde este asale. Estricto el bisyada di ilan ng mga boundaries para hindi pwede entrar la enfermedad aquí na ciudad. Actually, meron tayong mga border, may mga personnel po tayo sa mga border checkpoints natin. Dito sa Zamboanga po, nandito meron po tayo sa Limpapa, meron po tayo sa Licomo, and then in coordination with the National Quarantine Service, meron po tayo sa airport at saka sa seaport po. Ya alcanza el valor de mga huevos na 315,000 de pesos y el mga gallo tali na 200,000 de pesos y alcanza el total na 515,000 de pesos el entera sila na bakante lote ali na City Bet na Talungon, Barangay San Roque. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ta permitía el campaign rally del mga kandidato na mga lugar baon na Alert Level 1 semejante aquí na ciudad de Zamboanga. Pero debe según siempre sigura el organizer que ta enforza con el minimum public health standards contra COVID durante el rally. Na días que viene, esperanzado conducí el grand rally na ciudad del vicepresidente Leni Robredo, quien ta cree o quien ta corre digo para presidente na Mayo eleksyon. Esperanzado atende na rally de este mga supporters de el cercanos provincia. Tamanda acorda el gobierno local con mga supporters para seguir el policía del gobierno local si ta entra na border del ciudad. Mga fully vaccinated debe según presenta di ila vaccine card it valid identification card. Mga hindi fully vaccinated debe presenta di ila RT-PCR swab test o el ila antigen test. This coming March 17. Well, these activities similar to this are already allowed under Alert Level 1. And we expect that the organizers of the rally will be very strict in enforcing our minimum public health standards. We are aware that these activities are already happening, considering that it's already the campaign period for the national candidates. El PDEA implementa un search warrant na tres mga casa na Barangay Tugbungan ayer tarde. Si Emil Tuban tiene detalles de este report. El PDEA Service Search warrant na tres mga kasa iya pwede aresta con el 7 mga persona na barangay Tugbungan ayer tarde. El personas del Philippine Drug Enforcement Agency junto con el CDEU, SIU y el personajes del 904 MC RMFB9 ya sirve con el search warrant alina Sampaloc Drive na Purok 6 barangay Tugbungan. Kwanto, simultaneous implementation of search warrant. Issued by Judge Isma. Tatlong bahay to within barangay Tugbungan. So may nahuli tayo sa isang bahay, tatlo, sa isang bahay din tatlo. While sa dito sa malapit sa atin, isa lang, yung isa nakatakas. Talina 2 meses el surveillance antes ya realiza el operación, ita ase mga suspetsaw como drug den kun di mga kasa. 2 buwan namin to binibuild up kasi tatlong drug den. Halos magkalapit lang to, mga siguro 50 meters away. Yung isa naman ay magkadikit. So, itong barangay Tugbungan, we would be considering this as one of the seriously hotspot na drug den. El mga arestado persona identificado como Kanda Sharon Gallardo, Jomar Malante, Raymond Jimenez, Romel Manalo, Ricky Ramos, Aladdin Manalo y si J. Mark Manalo. El untal Anthony Rojas siya puede escapa durante la operación. El mga kumpiskaw alegaw shabu y alcanza el valor na más o menos de 300,000 de pesos y el pesadez talena 45 gramo. Así con el PDEA este di la operación ya queda posible kaya ayuda kanila la comunidad y el mga opisyales del barangay de Tugbungan. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Cuantos hora antes de la implementación del fuel price increase, yaman pila mga motorista tamandaman gasolina na diferentes gasoline station na syudad. Un manera se para poder pa comprar na mas barato presyo, mientras menos pa el presyo del mga petrolyo. 5 pesos para na gasolina y 12 pesos para 13 pesos el litro o el presyo del diesel na cada litro, ella aumenta. 5 personas envuelto na juego ilegal, ella fue el police. El detalle es esa historia junto con Emil Tuban. Pulisya kuy na acto con el 5 mga persona tahugahan tak alina tiyangge publiko ayer tarde. El operativa del Station Drug Enforcement Team junto con el Intelligence Operative del Police Station 11 ya conduci operación contra juego ilegal alina public market na barangay Sonpor. Ya puede arrestar con estos kandasam Arabain, Ahmad Arabain, Laji Lamani, Bensar Hajim y Situraji Isnin. Con el mga suspecha para kumpiska el 273 pesos en detallada. Kanila liba para alin na Police Station 11 na Governor Lim Avenue, y entrega na investigador del caso, y esperanza ay planta kanila el caso de illegal gambling. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, taki al daton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula posible pa siyempre experiencia el efecto del easterlies. Este leva el localized thunderstorms aquí parte ng Zamboanga Peninsula incluido na ciudad de Zamboanga. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este es Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Tell me cuándo. Buenas, querido viviente de Zamboanga. Este es Ronnie Lledó con el cuándo. Tiene el necesidad para estudiar con el ley que está prohibir con el smuggling na entero país. El gobierno necesita hacer repaso con el mismo tariff law de atún. A ver para poner más diente con la ley, para aumentar con el pena con este mga violador, incluido aquellos quien ta usa con el mga barco de pasajero para cargar con este mga contrabandos hasta este mga privado pantalan que donde ta pasa este mga contrabandos que taman sabotaje con el de atún economía na Pilipinas. Con el número de aprehensión de mga smuggled cigarillo y otras más, ta esperanza kita con el Bureau of Customs para plantar el caso donde con el mga violador, incluido aquellos quien ta coopera con estos mga smugglers, ta puede enviar na preso y ta confisca de pijo con el mga assets de esos que ta usa na comisión de este crimen de smuggling. Aparece el mga smugglers ta puede escapar el pena por medio de pagar el penalty que bien sobra debajo. Necesita que te realiza que el presente ley contra el smuggling gente más capaz para implacar con este acto de economic sabotaje donde te dale kita mira que ta otorgalan kita siempre con este crimen de smuggling na entero país. Pero kita que el líderes del país que el entrar este tiempo debe mirar de serioso con esta clase de problema que te mata con el diatón economía, particularmente con el sector de agricultura. Este cuento lang, un poco de comentario para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el mga noticias para ese día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Pabor kita está con cuidado. Hasta na mga siguiente noticias. Aquí na Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.